Daytoy ti Pintig Stories. Every heartbeat tells a story. Ditoy nga podcast, dumgeg tayo kadagiti istorya ti biag, ayat, panakikadua, ken kultura tayo. Kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isamot mi kada kayo, ti umuna pa sa te serye tayo ita alawas na pauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma, tag na nayon anapudno tayo ti tunggal maysa. No siyak, masigurado ka napudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakrak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing-karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka de, kabagis. Naggapuam, takaslan na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hao ti aramidon da. Anya ka li ti aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ni rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kumandi ka anak ama, hindi nakita mi da. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsinarak na itiigid ti karayan? May mayat to, may nakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasin, so andito'y away apag nanaadan tayo. Saan kanto nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka ano man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Naginanos tapay lang Tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kanto nga rod nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga roden. Sa dino tinapnapanam, napan ka nagipagsuksupok iti lalaki. Tatang, anya nakipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igit ti karayan. Nagalasakitan ti babae ako muyog iti lalaki ama panidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay a lalaki. Ta umulinan dito balay. Tano saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tano saan pagbabaw yan dati aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, tao may dadi ti balay akadwana na iti dadakal na. Tatang. Agunay ka na, no di mo kayo't asika ti pagdasalan ti pungtot ka. Apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamat ti anak mo nga awan ti dakas ngay naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita ka dakwaday tinapanda simsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo? Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kadipay, kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Adala siguro nagsaritaan damit Saan ka man nakonsentidor?
Kaya't ti maibabain. Isa pagkalaysaanan ida tapno aman rumswa sa ti tao. Lakay, para kanyak, ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing, ta makisinsinlarakan. Just kikit day, saan ka man akong trabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, Mat? Agpungpungtot ni tatang. Umay kayo kano umulin. Apay. Anyat makagapo ang nagpungtat. Ada na kay danon ka ni tatang anapanta kano ije kasukpukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulagdan ti kalay sa amin, sis. Kalay sa ako na? Saan ka di nga imbagam idi ang mabayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang anapan kami kano ije supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na agkalay sa kami kanot. Imbes nga awan pa'y plano yung agkalay sa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalay sa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo kadi iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalay sada kat ngarot adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing da pahimat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalay sada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalay sada. Tadayta ti kayat ni tata ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa Nancy. Apay adidak pa inayaban, hindi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata, nagdengegak mo. Sana bale, tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mo, nagkalay sa adan. Tapno di da kat agsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapapan, di taigid ti karayan. Taasinag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mo't kit di mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kaykayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman ag picture ija igit ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wena, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Indang roden, tapno makasubli ta adagos. Sinyasak ti may sa kadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Wala, magnaka nga roden. Tay gamak ti gayadan ti gawin mo. Napanan nga tan dagiti nobyo ken nobya. Awan damot tan. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sabay nagado a tao dito Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka, ti panangayat da mapan iti igid ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ano? Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapanidya abroad.
Saan ka diya may mayat no dito'y talangan away? Agbyag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biyag ijay. Kayat ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadag iti agbalintungan nakta. No day tati ko nam, agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilyata. Kayat kong iparik na kada kayo. Kaya iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pa ilangan nagkalaysa? Yung pinalubusam ti asawam nga agabro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayim na nga imuna ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na iji syudad. Wen, ada ka no agur-uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kastaa. Di tay pa'y laam mo Saan nga mo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay? Kat idaw-dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay? Tumultulong ka no iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot as chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadag iti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Anda plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadag iti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalag kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalag ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan? Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalak ko ijay. Madlaw ko, kat kanayon mo nga asidgan ni Greg ijay restaurant. Dakas ka di, papa? Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, maidiligkan ka. Anya ko papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madan samat asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray adda asawa na nga. Saan kumit at hagikwaan, papa? Kayat mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan mo't akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pakakumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumot la siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kayat ti asawan. Lipata mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige man, umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daddo mga trabahador. No makisango akin ka, ma'am. Apay ko maakababain. Kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan. Jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayo ngam siya. Awagan kayo kit din iti naga nyo, imbis na ma'am. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbak hetat. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko.
Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasaya at amasakbayan ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy a negosyante tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya? Ibaganan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga dayong siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbaketa. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko, saan kat amam. Pangasiyo ko mamam. Jaket nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang numangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag, mabaling nga awagan nak iti mam. Ngam no dudwa talaan, awagan nak iti kora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday tati kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbagana. Sakbay aman manon nga umawag. Timatkit di imbaga na. Nanginakan ti bayad no umawag. Kaya't nakan ti agimpan. Oh, matlagayam. Awan nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduha-duha? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumat nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit dapay ka ni Nancy. Kaya't na nga isaganaan itinasaya at ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Imbag ano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasaya at ang masakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno as sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot anakitak ida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagham kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg a nagkalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatag. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabroad. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid kaw. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib.
Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani ngay bagbagamay. Ulitek ngay bagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa di tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, Papa? Diyo ka di kaya nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanya numapukaw ko ni Greg. Musika ti adda asawa na. Kadagawan ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina ti load dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipauit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min mabayag adi ka umawag. Mailiwak man. Angan aganos ta pa'y basit. Isursuro no ngamin ti may sa ataltal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon ka no iti restaurant dita Pinas. Ket shop ka no ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Well, sige. Adapay ka no aramidan mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagan? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak ni Pinas. Imbaga nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ti ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatid mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldo. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sikapay lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, Papa? Inakitaan ti maipatak der ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adagos ti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, Papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, Papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy? Agrum-grumbot kamay. Papanam. Inakirwar ti impawit ni Greg a kwarta, tatang. Pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakal ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Ay sukat nga ron ti trabaho. Imbagta na sabat ka kabagis. Nakitak mo tarim ordinanse. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danansi kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga tayo ile. Saan ko nga amo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta.
Umay kantulat ta, kabagis. Kaduan nakman ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kaduang. Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkat. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makakababain. Kitsyak mat abos ti mga ibagbaga. Ala, ingkakit di agpulisan, takaduan na ngagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan, nag-shopping ka. Inka pa'y agpulis. Naka-uniform ka ngamin, iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin na kastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpulis, taurayin ka. Nasayata dakan basang. Adda ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di kwartam. Ta pagpatarimaan ko iti kusina may. Agtad-tad ngamin no agtudo. Kasanungay nga ipautang ko kan ka. Katbilin ni Greg agumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo, kuna? Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no adda mautang ko kan ka. Taing kakit nga rod inruar timpawit ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong matimasabat ko, nana. Nakamisuot kayo, mat. Napanak man ita balay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngamsan mo't nagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, ah. Imut kit di ah. Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakder iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo, numayat da. No madida, anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka mat gaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpawit ni Greg. Umut-utang mat kan kanina nason niya iti kwarta. Ada pangaramatak itimpawit ni Greg. Saan anong ba nga ipautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti day nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am? Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Jak penap-napan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Isu nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am? Dinakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamad ijay restaurant. Mga numaigalis ti dilak kat maawagan kayo tinagan nyo. No adda tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kadagitan ang marble adalan. Nagngangatong akikid adalan. O agan nagkat, nagalis talaga. Sa balimot nga mintikit kita ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngum adayo tikit kita ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya kat matinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti Marvel. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Apen. Agkutimot ang tidaga. Ay, sus. Ang ginginat samad. Ha? Umay ka dito, itakumpad ta iting kayo. May galisak! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas, ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam, ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materyales ti paggastusan? Pati pagtangdan kadagiti agaramid, kan aminan.
Sa bagay, nangina titangdan kag paaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusa. Naibusan amin nga impawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag kanruar. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy ti serye tayo alawas ang napauluhan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kadda ni Greg iti abroad. Agur-urnong iti kwarta, isuaman mano nga umawag kan ni Nancy. Kat idi nakaurnong, impaw itna kan ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay, ngam naibusan ti kwartang impawit ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg, tapno agpasyar iti parke. Iti addada iti akikid adanan, iti tapaw dagiti rangkis a Marbal. Nagginginad, kat natinag ni Greg, iti deraas. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauwan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti daras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay kumata si Bibi Agpay. Sapay nagado a Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taroko National Park, Papa. Natinag ni Greg iti deras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apayan napan kayo dita? Kad na nga to dagiti deras dita. Kalata naging ginad itay, Papa. Naigalis ti saka na kat natinag. Anya? Kad in-report mo ka din iti masaknan. Kasano, no awanan biyag na. Sana mabalin, Papa. Italang nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, Ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Ay, amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Iso siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Mano alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Oh, kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo ila makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na x-ray kan na ultrasound ti agdudu mga paset ti bagina. Oh,
Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan ko maanatinag no saan anagkinkinad, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan ko maanatinag? Uray nagginginad. Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa'y dito papag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawa. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito matla siguro Ay gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis nak ti gayam ko. Agkasapulan da ka no iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan ti gayam ko dito'y away. Pasari agawid akmat laeng, Saan akmat nga agnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag pasitan dito'y ICU ni Greg. Apay agimat lang makapuutan. Iha, kasanong ti pasyente? Saan ka di pa'y nakapuot? Kagap-gap po ti doktor dito'y Papa. Kunada ang makapuot tumot lang. Tamayat kanumat dagiti result na ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ha? Ma-amnesia ko na yo, Papa. Samat kit di asigurado. Depende dahi tayo ton makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, Papa. Nakisarang taak, akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, Papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daolo kadag iti trabahador, iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kasto'y butan tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang Papa. No di pa'y maimbagan. Remedyo nga ipakamo kadag iti pamilya na ay jay Pilipinas. Pangasim, Papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiima na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakat. Ming-ming-mingan nag. Pindutag ti bas. Tapno umay ti nurse. Sino ka? Ayan ko. Agyaman, nagtanakapuot ka matlaangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Ha? Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda anak nga dandang arakop kanya ka. Saan akas kan ka ti bagina? Ha? Di ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo? Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanyak. Kasla ti dog tibok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada palpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo.
Insardan ko, tawanan busbusak. Nang lipat namin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awana. Di pa'y ka di mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga Rod? Kaya't ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso. Tagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. Umay kalaangan iti syudad at tagtrabaho ka ka servidora. Umayak nga Rod. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnungak iti igatang ko iti semento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kandili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agser ka servidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumot na dya Greg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas kuman ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas anapasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan kuana, di nakitam. Adayuda ngamin idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panana, inkadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano ko maadamagak ngay? Damagamin tong sumangpad. Apay aya asip-siputam ni Nancy. Dinamag ko laang mat. Saan ko mat asip-siputan, Bayaw? Manawan ka pa'y. Tanda importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no suruto ng tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napanan ni Nancy. Saan mo nga ibagbagaan na pan nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan na no napanan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nancy, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandarmatan ti kinachismusa na. Amagan na dasiding iti murdong ti dila na di akabagis mo. Na, anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun Romuar. Romuar, sa dino ti pag-awidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalawas mo. Inino to ka nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akaduam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayag akon ditoy? Wan, naimbagan pa yan adag iti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka man. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Itala ang agragsakat. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti plano? Agawid kami ijay balay no pagawidanan ki doktor, Papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y amapasamak dayta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver ta umay natasukunan dito ospital.
Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam ti agpanunot. Nupod nung asawak da ito eh. Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijeror ti driver amang sukon ka datan. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Dahito iti balay yo? Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka diti kadwata dita abalay? Ni Papa, kandagiti katulong. Katulong? Ada katulong ditoy? Umunagtakit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da kay ti kwarto. Amang ano, agsakit manin ti ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka diti ibagpaga ng asawa. Iha, nangipanam iti pasyente. Apay dito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Oh. Saan kumaada kayo timangtad iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dwa. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso anangag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namnisya ni Greg, kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ama kaurnong iti kwarta. Tapno mailepas ti balayda, isu asimurot kanili sa ijay syudad, tapno mangged. Kabayatan na, nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama, Adaleo kan Cora. Naduktalan na nga rod, asaan apud nung agasawa da kan ni Cora. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nanggag ko ti saritaan dagiti dwa. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa day ta babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, dagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargaret ta. Mapanta ka di iti boss ako na. Wana, tapno ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kinkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaan basi ti foundation ko.
Tag-make-up ka pa'y mata. Tapno napintas ka asumango kadakwada. Agbaliw ka di pa iti itsurak no ag-foundation ha. Isumat lang. Napintas ka matkit di Tas kalabalasang, saan amadlaw nga ada asawam? Nasa unigren. Nga atidug ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idinto ta siya. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidug ak ti buok ko. Tapno di na kunain asabalian. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkel asarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksiak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka mangan. Kas lagilingan detang iwat mo. Kanayon ngagngat-ngatingat. Apay, kalding ngagngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswan alukmag ka. Ay, basta. Agpaseksiak. Tapno saan amadismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli ti lagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli ti laing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika ti talkak, ijay Pinas. Agyaman sir. Parekot ko lang. Tapay adyak malagip ti napalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko ijay Pinas. Ipatpatakdar ko na yo? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakdar yo. Saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kunkuna ka restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinagapwa mapagilian. Ijay iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymangan dito yung restaurant. Wan, agtrab-trabaho di asidag ti pasdag. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha na ka di ti laklako da? Wano, trabahador di tapasdag ako nam. Trabahador? Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wad nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakadi pa inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamat maornong mi sakbay nga agkalaysa kami. Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung tiaglablaba dito yung karayan. Ayan na ka di. At dalain na si kaso na biit. Umay tungot laang. Anya ngay day ta inasikaso na. Kat pagbiyagan na narigat no agigan laang ije balayda. Ay, ang sa dino ngay day ta. Ay, basta, isaganaan na ati masakbayan da. Tawan pa'y anak da. Nadamag ko saan ka awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamwam ka di manan iti dayta at chismis. Nakaamwan man nga tan ni Sonia. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan ti adasiding ti murdong ti dila na. Mas daawak nga ron imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak, oray saan na akarroba. Adayo mo tibalay na di tibalay. No kasano anaamuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Ay, alwadam ti agimbat iti sao, iti kasi klase ti tao ha. Wen, lakay.
Awan ti imbagbagakken kwa na maipapan kanin Nancy. Amkek ngamin nga iwaras nan tumanen. Ay, no kasta lang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di nga pampanunot ka manan. Amangan no agsakit manan ti ulom. Ada nagiti banag amalagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kayat ko amalawlawan ti amin amakitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga damalagip ko. Ngam saan analawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na. Amangan kendi no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawa? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti imbasi no adadakas na napasamak na. Wan mat kit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay ka may sa alamisaan. Ta ijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo? Matungpal, sir. Nasaya at sika tidutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jak dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iji Pilipinas. Malmalpas sa kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga ijay kanon ni Papan. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di amang ibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan. Sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga taadyak kaya't akadwa da ito tao. Anya nga tati pakasaritaan. Ti kunkuna na nga agasawa kami ka no. Ay na, imbagta na sabat kabayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasik naram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam? Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw nasapulam kanyak? Nagiti anak mo ti into naram? Saan kat ati anak kaw? Tanga. Pimanaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga rod iti asawa. Suron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sakadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni sir ti restaurant. Jak kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di asabali a waiter ti kakuyog ko, Greg? Ora sino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Oh, sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman, iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitan
Numalpas ti kalay sami, saan ako ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay, tagistura. Wow! Imbag man, tada pagpuunan yung nga gistor? Kat, mangrugi kami pa ilang iti basit nga istor, No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel, no ado ti aggatang, wano parokyano. Iso na laang ta iti purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak, dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta? Sana bali takanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu iti Pinas? Kaya't kumatimapan ijay. Mabiitan. Kaya't inton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy ti imanihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy. Siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. Adda impatakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudno da iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to ti itad ko asweldo da. Ne, adan samot idisag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita ang bareng adda pa kairanudan. No, tsaka kamali. Uy, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jem makita ka nakatakter iti ike. Isulakit de tigin matang iti simento. Dahil pino andarap ti isarunoyo nga i-deliver, paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis yo Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, auntie. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayaatan basang. Oray may sa tikana ka, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yung apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sidingan ti dila na kain kagtrabaho, Asino asidingan ti dila na, tatang? Asino pa nga'y no sana ni Sonia at Tarabitab? Ha? Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no dadwa apod no. Iso nga rod nga imbagak asidingan ti dila na. Subra, ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot imbagayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napuno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagdigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apud nung agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Isungarod nga imbagak asidingan ti dila na, tasumbrat ti kinatarabitab na. Umayan ni Auntie Tatang. Nakangnan sama timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam, ay aggatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na daw. Ibagayo nga mat kanya. Jay man taraken ka nga awanan bain. Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asa uno pusa. Agkakalong ka naw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kano tinangisit ti sungo na nga aso uno pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken niyo akas jay, Auntie? Ay, uwad. Jay may sa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang uran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ni Jay Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen, sir. Mabayag kayo ka di, Jay? Depende. Saan ko may baga? Barang makakita ag ijay iti mabaling agpaay ka serbidora. Adamat siguro, sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora. Ispult nga min di akora. Matungpal, sir. Kaya into nanayas ti amin ijay Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyosawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Marantakan. Ada ka di rumbang ama-amor? Imbaga ni Papa madanda ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, numalagip ko ti amin. Ket saan ko gayam nga asawa da itoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kami ijay lugar ti asawak, sis. May kawa ak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawak, Makapasyarak tupay nga tayo jay. Sika ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung agpasyar ijay lugar tayo. Awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige. Kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikkan tamat ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabron. Ay, kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan adagos ni Greg. Ang mga noadamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apaya nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga babae mag. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo noan niya talaga tinapasama. Adak manan dito Pilipinas. Adak iti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no ada maalak nga agbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. Ato'y ti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi dito'y, sir. Nabayag ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamagak ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, te kaipatpatak na rapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir?
Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimat laangan, kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada, kabagis. Saan mo't akasta? Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang, kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbang abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to ipagpapaayak a restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. May lukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga lain yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora, awisan, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimat ti sweldo da, akas kanya? Wen, basta dampadas na ka serbidora. May kayo ag-apply, ijepan na ka-opisina ti pasdag. Imbag man ta nakaawid ka manan, anak. Hinalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaayak a restaurant, nanang. Apay dahi ta apasdag, ako na. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na kano akas serbidora jakin kukwa. Nayunan na kano ti sweldok nang. Kasano anaam-amom dahi ta akin kukwa, ako na. Parukyano iti pagpapaayak a restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a serbidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladaduma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti panakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko, tapno maamuan ti adu a tao ti panakailukat ti restaurant, sir. Anya dayta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan dayta radio station. Nalatak ka di dayta radio station? Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tamapanak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunin a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat ngagpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir dayta. No ado a tao ti makamo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan ijay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na ijay. Sapay kumanta saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrabaho mo't gayam ni Nancy iti syudad, bayaw. Dakas ka din agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, yung timanugtugaw dito away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, awan mo't ket di Awan mauray a piso, no adalang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmaluman nakasango iti sarmeng.
Imbag ta saan ngagmalmalam ang mapanmakimaritais. Ay na, baligi ti umuna nga aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga rin tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Aramidek tinamnamaag kapag sayaatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir? Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kek nga umay dito'y amang kita kadagiti para luto dito'y. Kasta ka di, sir? Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kasta ba dya umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan niyo iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho. Kasinsin mo mo. Sanda pa'y matngagal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamutan ang adapadas na tapno alaon da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudan akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? One, sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado nga adu ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta sika ti makam mo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. One, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta lalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa dito'y, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan ijay Pinas ang naggapwak no kasta. Ay, maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak ijay Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak amo ti isungbat ko iti saludsod mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Pilipinas. Ija kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No si siyak lang ti baon nyo, ijay. Amangan no, jak pa amo ti turturungak, ijay, sir. Nalipata kami nanda dyan naggapwak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ijay embassy.
Tapno mabibiit ang maipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo tin tinagapwak, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itamat laeng. Awagak tigayam ko ijay embassy. Tapno mabibiit ang maipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Dalaka lang nga ipag na dagiti papeles mo. Tayo man ko kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Ita lang mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumatasaan mo asayangan ti panagtalag ko kan kaya restaurant apag trabaho mi ija Pilipinas. Ada nasing patababay amang tulong kan kay Jai. Hello, gayam. Imbag man ta nakaawag ka? Kaya't kung ay padamagkan ka, asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Api manaw ka idisigod ang nagtrabahuan ta? Nangat nga itong amin ti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta? No nangag mo tinay patalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala nasaya atay makar ka. Takunan mo't anangat nga to ti sweldom dita. Nadano nanti papanyo kini papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapana ko na ija Pinas. Maragsakan ka. Idinto tamalidayanak mat. Apay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ka ni papam. Ikaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikawa kan aglidayak no awan ka dito. Kastalaki damo Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaeng. Apay makalipat ako nang. Ah. Umayak tumat ijay. At datan dito Pilipinas. Aglugan ta pa itipas. Sagbay ang makadano ta iti syudad nga ayan ti restaurant. Kasla, naglugan ako ni tikas to Ngem jak unay malagip. Talaga ang naglugan ka. Tasan ka makadano iti sabali a pagilyan. No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep. Alaglagipat. No kaano kan kasano, sir? Ininot to nga agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pula. Ni Greg ti kaduan ni Sir sumungad. Kitaag man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko di pimanawa dito. Greg, isu ni Nancy. Isu ti kadwam intun mapanak mana di Taiwan. Maragsakan na ka makamamukan ka, Nancy. Ming anak. Nga kasla di nak amam mo. Anya na ito Pudno nga ta di nak mabigbig. Oh, Nancy.
Apay ati ka ag tagari. Kaslanas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti am-am mo. Sa balim at gayam. Mala, da kayo pa iti makamu dito. Ta importante, ti inyawag da apapanay. Apay ang kasladin ang am-am mo ni Greg. Mailiw ako na ikan ko, kaya't ko nga arakupan. Nga apay akas tuhi. Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit itirupak? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? Ada ka din, madi napasamak kan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Iso dagita adda dito'y siya. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... anay ko. Anay. Apa yun, Sir Greg? Apa nga inapot mo ti ulom? Kasla dakalata nalagip kong maipapan iti sabong. Ngamsan analawag iti panunot ko. Pangasim man. Ibagam kanyak no niya tinapasamak kan ka itinapanam. Naksidente hak. Kat naamnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y? Ada dito'y ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito'y restaurant. Ngabdi na kun mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't dayta adi na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiw ako na ikankwana. Urayag ang mabigbig na kumamat. Ikwa, manggipakita ka kadagiti nakalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakita amin ang nakalalagip ang napalabas yung kwa na. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan a bisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Ayabak, taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to inlutok. Anya dayta? Ramanam Sultupam day tabi sukol. Naramanak dayto na. Jak malagip no sa dino. Kan kaano. Ituloy mo lang tatiag sultup iti bisukol. Barang ada malagip mo. Tisabo nga yung kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Daytoy manen bisukol. Kasla manen popular. Asino ka? Mabalin ka di nga ibagam no amunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawid to siguro Amumad nga impyardaken ko na ti restaurant na pagtatrabahuan na. Kunana,
nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mo't no istrikto na ito akadwana, iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan nakaawid. Ay, maikaawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Anya nga ino ang damot nga ron trabaho na. Pangasim, adalaki di pa kayo naigamit ibiyag ko. Ada irwar ko. Katmingmingam analaing. Sige, irwar mo nun niya dayta. Mabit lang Ada itibag ko. Atoy, kita Sir Greg. Ladawan tinagkasar iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Sika da ito'y babae. Lagi paham, Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan, idi ayan ayat ta. Guri ka, ada malagip ko. Ti karayan. Wan, sika ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga'y mayak dito'y syudad. Tapno makaurnungak iti panglepas iti inrugik nga'y patakder ko abalay nga'y bagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag ngawan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawak. Dito'y kayumat pa ma. Mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amanga no di kan tuag subli ditoy na makapan ka ijay Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat. Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo? Apay ko maasaan. Ay, mo ka na, Cora. No anya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami matkin ni Greg ijay Pinas. Ay, ang masurutam ka di pa, ititurturong ang ijay Pilipinas. Ay napapa, nalakalaang amasurutan. Namin adu tayo mat anapan idi ubi nga. Ipadakal ko tila dawan. Kat ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga'y nikat day taladawan itibag ko? Di ti pangipapasak iti iliw ko. No sumkan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Tayo ti kasya kaunday, adi ka inawagan, kat di ka simuko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnama ak iti karim idi, iti igit ti karayan. Napudno ak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan amanasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakam. Aglupyas tulata nung umato ti danong na. Dayto yun ti restaurant nga impatakder ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Umunag. Kat sa pulak ni Greg dito unag. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunag akatan. Saan mat anak katrang katiruangan? Idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kadungan na a babae. Nagkalaysada ka di? Saan ang mabalinda ito Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti pa naka-opisina ni Greg? Siyak ti asawa ni Greg, ijay Taiwan. At
Adamot ang trabaho ti anak ko iti syudad, kabagis. Nasayaat mo't kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mo't ti panagbaligi na itibiyag. Ay sapay kuma. Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayan da ako na. Adang amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam, ta malas mo't gayam. Ay na, lapdanak. Ta mga numaarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. Nukas na. Sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia. Nakaamam dita. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak dayta, kat nagkalaysa kami, sakbay anapan ni Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo, kinigreg. Apay nga da ka diti opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak laang ditoy. Tada na kay baga nga da simrek ditoy. Sige, panawan ka pa. Diyay samat agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing-ingas na tiladawan ngayon pakitam. Pinaypayso na ti simurot diti Pilipinas. Ang di kagdanag, tailaw-lawag ko kuana asika ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirek na kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay ang pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukuan-kuana dayta. Ang payaman. Intakit di. Agpakadatakan kuana. Tadamang bantay dito yung restaurant. Agawid ta pa iji away. Nasaya tay may ka. Tapno makapakada kami. In kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi kaninansi nga asawak. Pasensya kan. Adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sa anak an aksidente, nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingkamin. Kumaykan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak iti napudno nga ay. Ang subli aklangan ni Jay Taiwan. Bye-bye akida nga agasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.